la troupe Zahr nous a rejoint en 88 dans un moment très difficile par rapport à la troupe. Parce qu'en 88, on venait d'enregistrer le deuxième album français. On va les éléments de en français, Kemen Dina. Donc la troupe, elle était ils avaient un manque. Il y avait un manque de musiciens et tout ça. C'est là qu'on a pensé à Zahir. Comment vous avez pensé? Est-ce que ce n'est déjà des musiciens? Qui s'en est déjà? Qui s'en est déjà? Il avait créé un groupe de Bob Zouar. Zahir avait créé un groupe de Bob Zouar. D'accord. Un groupe d'étudiants, un groupe complet, d'ailleurs, qui montait sur scène et tout ça. On parle que j'ai pensé à lui, Esmine Nahoudjian, de musicien. On lui a proposé. Tout de suite, il n'est pas. D'accord, le groupe. C'est comme ça, en 88. Bah, il y a deux musiciens, parmi les musiciens, il y a le guitariste soliste, puis un flûtiste. Oui. Donc, nous avons pendant deux bonnes années. Pendant un mois, vraiment à fond. Oui. La troupe de Bzel n'a jamais été aussi performante. Que pendant les deux années de Lazare. Vraiment, il a laissé son empreinte gratuite. Parce que, bien sûr, il a procédé, il a retravaillé le répertoire de la troupe. Il est qu'est-ce aussi à Bonjo, non? Non, la guitare. Non, la guitare. Il est Bonjo de. Bonjo, il est Mouhtar, il a Hassan Ferra. Mouhtar, il était déjà dans le groupe? Oui, bien sûr. Ah oui, d'accord. انواع ولا محتهر كشمرت مورت كشمرت مورت كتر جوست ابري لوجيستريمون يا نو نو دا 86 يخدم مي مبغيت كان شنو بور لوجيستري مي لاكيت الفرد الخدمه يتمورت يخدم داكور الى حسن فيرات مي بونجور شنو نبدا وكتبت الثمن الزوز زيت شلوش زيت شلوش فوالا يوسف يوسف باسكو نسعي ونو Il y a un instrument, c'est une série sur scène, c'est une chorale oui. Avec un support, on a de bons jeunes. Alors, c'est une chorale. En quelle année, jusqu'où est-ce que à quelle occasion il يزدغنا في جميع لا نريد يخدمنا مشغول لا نريد يخدمنا الشنا إيه ولنا كني يديرنا نريد يخدمنا مشغول ناس شوار الشنا راه ونخدم راه ديال مشغول دونك ا لوريجين هي ذا مشغول مشغول alors comme مشغول كوني سنا مشغول ديال الجزائر تيلي ديك الشنا الكلية دونك ثنا مسا الشنا الشنا على خاطر نتبع افرين نياسي نياسي فوالا امزغونينس الا دائما الشنا ديال اكزاكت سي اي ملي قارن تاع تياتر سون تياتر فيتناميا دونك شنيغ بوين عرفت تقول تلقيني الشنا دو مزغون ايه من نبدا تشقف ثمن زوث يدور إيه نورا شنا دي زداوي تاع الماس الجزائر مي الوقت اللي في 86 دي 80 مارس 80 تبريك
افريل مش فاكر اكزاكتومون كان سي تسرج 17 لا كلي 17 ايه يوري تيد سين تو داو تو لي سي دي عيش يوم دستايفي وقصب بخاري لا كلي 17 ورا نسيد صافي ديجا بون كونتاكت يعني وحال الغاشي انا كنا كو يدور انا مسينا كو دو انا كنا كي يدنا لاناليز ناكل حاسون تاع جبل الغاشي كيمرني يتقلع يعني ثربع ومسجون ارنان ديرنا خاطر الا تشلو شاكينيا اخرين دوك تشلو شاكينيا تشور تشور اكيتار دابا جو كان يسعد الخريم دوك ايه هند رنودشنا رنودشنا سواء ما قالوا لي زعما عندنا لي امزقون هذا الشيء هكا اي سيتي يعني دانشني يقبضن سوغ البورت بارول في 88 ند بلي سوس لاين تي ماثين الا قديلين اديلين وتربعتنا تخدم دي سوس لايث تعرف تاجي الجزائر يا كنت مازال وقلارتو لا مازال نزدي وندوكل ومازال نكمل صلاح عرف مازال ايك تشا راشد كذا كذا غادي ديتي زوري قال لك لي كي نخاطو لي راه مو جي رجوا لا توب بلوتو كو زاهر مي جي كي نستي ان 85 80 مش مال المنسيتي وي دونك سي اسمو لا جي رجوا لا توب بار اكسيدون كذا سلاسي سي سلاس لا توب مي سافو با بلي ان جور جي سيري فا بارتي دو يا يون بريد كان كحوجنا كي كاسا فنتيريشن يون بريد يزافي ان سبيكتاكل ومن بعد يخصصني ون ومن بعد فوالا كوانسيدون سي يدي عندنا يعني قسمي يدن لول فوالا لي فونداتور لي فونداتور سمية من الدنيا يدي عندنا روح وخالد هاني لا دغيون دقيني إلا سمي سيوب هاني ليبرتي تاع السنين سيت ان جورناليست وي جلالي وبلي شافع شافع وعلي شفاي وعلي شفاي إلا يعني يوم تمزريت داير سولي سنو تشقفت محيا من سجن ربي سقبايليت دونك لا ورا شو ديك شمن تبورت البي يدب يدب زاك يعني وقف كان يسمى كين دبزا لا تروب اذا ربحت زناتي جمال زناتي جمال جمال زناتي الا الا يد من جمال اكيد اكيد نعم ما شمن شنو هذه فيستيفال شنا اقراولي هذه الاطلس ياكل الموكار اش فيها مساكي اسم فين غانا مزال كمال شنا هذه الموكار نفكها في 11 كيل نندي هاني ضرب ويقدر ندي بن عكل نولي قال زين اذا عندي انا هذاني بانكوك شمار داخل مي نند بلي هان صبار بن عكل عند الزدغا مي كان صباح ينسلا بلي ايه ان وقت تارون غرون دي تربات لو كل شونسون اللي مشهر طاس ماشي ديوت ماشي تنات ترى دوضون سورتو وين لا يعني على لي تاكست صارت الجزائر سقبيليت لا يعني لناكو اطاس اطاس وين وين ديف كان هكيني تاكستي ايه دي تاكستي اسنر نوس اتنسفد اتناتشار اتنقو ماكني لاقا الى سالم بن سدير الى بونا بعبد اللطيف الى رابح بلاواناكي الى الى عبد الله شنوي عبد الله شنوي الناظر بلاوان دارنا عبد الله شنوي يون تربعت دبزا الى عبد الكريم المغزالي نتي ديال ران بني قصور كني رشاوي انت هذا شاوي دونك الزعيون انت ورانا الزعيون الى محمود رشد ديال البي اس تي خميدنا يعني ناخ فبورت الدي وني بغا ندياوي تلقى شي صغازروس مرحبا عيس لكن غير تورا نتكمل كني يعني ولي روح ولي وغالني نوايو الا باش يعني نوايو باش بون لي تكست فان لي تكست دي تكست انجاجي الكليه ميوزيكالمون يا با اون انفلونس انفلونس ناس الغيوان شي طاس تريك مغرب مسلي ما ماشي كان ناس لي ميوزيك دي موند دوك مي اون ريكوني شي طاح افيك لو بون جوني تو سا ديال يا الفنان على الخير يا الفنان يا اغراونا نهضر بعد الى قدام الدحوش نغاد مود يعني في اليوم مش غيوان ويزك نسلسن اون فغادي غنا الوقت بالك يا اليوم تقدر تخمم
Les étudiants surtout, vous ne pensez pas qu'il y a des étudiants avec la sonorité sur CD, sur support à guerre, internet et tout ça? Est-ce que vous pensez que c'est le même combat des années 80 en 2016? Est-ce que c'est la même thématique? Est-ce que tu laisses par rapport aux jeunes d'aujourd'hui? On a changé, mais dans la continuité. On est des volontaires et ça dure depuis presque 40 ans sur là, avec le même esprit et nous pensons que nous continuons à aller dans le même sens qu'il y a 40 ans. C'est-à-dire pour nous, les idéaux insan, on ne les a pas encore atteints, on communique dans le même sens. Laisse-moi dire le message à les jeunes. Bah, le message, c'est beaucoup plus émotionnel. C'est émotionnel. Moi, j'encourage les jeunes à se cultiver, à chercher après le savoir. Le savoir est ça. C'est la culture est ça. Avant de passer à autre chose.
il faut chercher à s'instruire, à se cultiver. Le problème algérien, c'est d'abord un problème culturel avant qu'il soit économique. Donc on encourage les gens à se cultiver, à travailler la culture et l'art en général. إن شاء الله الله يجعلهم الأهل الجنة إن شاء الله. بام فوالا تروب دبزا ليني نون با افيك لو موفمون كولتيرال بربر مي ليني بيان افون باسكو يافي بارمي او دي جون كي افي ديجا انتامي لو كومبا بور جو ميكسكوز جو سوي ان بو يسوفلي. Donc, il y avait déjà entamé le combat pour la reconnaissance de certains droits, tels que la liberté d'expression, la liberté de la presse, la liberté démocratique. Tout ce qu'aujourd'hui, on est en train de voir sur le terrain, le multipartisme aussi, la liberté de la femme, et surtout pour que Temazigh soit une langue nationale et officielle. Donc, le mouvement, il est venu, le mouvement culturel berbère, il est venu avec l'annulation de la conférence de Mamry. Et j'ai toujours dit que ce n'est pas la conférence, c'est pas l'annulation uniquement de la conférence de Mamry qui a donné naissance à un combat. Ça veut dire que le combat pour les libertés démocratiques, voilà, c'est venu ça. Comme ça spontanément. Ça. Non, il y avait des gens avant fait, nous, depuis des années et des années, qui avaient entamé le combat. Et Debza était là à partir de des années 80, exactement en 79, qui a commencé à prendre en charge ses revendications. L'avantage dans la troupe de Bza, c'est qu'on a toujours voulu ghettoiser la revendication berbère en Kabylie. Et l'avantage de la troupe de Bza, c'est que dans la troupe, il y avait une minorité de Kabyles. Il y avait des gens de Ksar Boukhari, il y avait des gens de Sétif, il y avait des gens d'Oran, il y avait des gens... Je donne mon exemple. Mon exemple, c'est qu'en 80, mis à part quelques petits mots, trois mots peut-être, ou quatre mots en Kabyle, je ne sais rien du tout. Et c'est le combat qui a fait que beaucoup d'Algérois aussi se sont rendus compte de leur identité. Je dis mais c'est Zahir, vous le savez fort bien. Chardine va faire mec en tant que bon, mec est un événement, mais en tant qu'artiste, en tant que militant, en tant que engagé. Chardine Zahir, il a été d'abord un artiste, un grand artiste. Il a l'art, il a tout ce qui est artistique, et c'est un dina. Vous voulez dire qu'il y a quelqu'un qui est Alger ? Vous voulez dire qu'il y a quelqu'un qui est Alger ? Voilà, il a par exemple, parce qu'il fait du dessin, par exemple, le dessin. Il a l'art, tout ce qui est artistique, et c'est un dina. Et bien sûr, il a fait la musique, la guitare surtout, avec la troupe de Bjan et de Bento Réveillénien. La musique, au chemin de la troupe de Bjan, et il a continué à faire de la musique. De la musique classique, il a fait de la musique, même dans son lit. Donc il a continué à faire de la musique, y compris sur son lit de malade, jusqu'à la fin. Et ce que je retiens, il était un grand, un très grand artiste, et caché. Caché. Discret. Voilà.
نعلم سلاح وايد حشمة وكور دون ديسكسيون كنا كاين سدا توكسي دون ديسكس بار اكزومبل بور نو دير بلي كي لا بوكو ترافاي افيك محيا بار اكزومبل هكا كان كور دون ديسكسيون اي نو جابرون كي لا ترافاي بوكو افيك افيك محيا بار اكزومبل فوالا سيرتو الا في سا ديسكريتمون بو دير بريسك كاشي واقيلا كاشي كاشي فوالا اي لي بارتي كليان اي بارتي شي قانسيون اون دو شو لا بوين دو بي فوالا J'ai pas eu beaucoup de relations. Mais la seule relation que j'ai eu avec lui, c'était sur scène, soi-disant, quelqu'un qui dit de ma jma. Je me couche ma jma. Ça m'a jeté un peu. Oui. Et je me rappelle, c'était Kerah Maham Azouzi, en France. Oui. Moi, j'étais banquier avec l'autre, je lui ai fourni avec les trucs de Chiroch. Voilà. بعد عرفت بلي ارجع عرفت بلي دير فارماسي دونك مع لا توبي فوالا دونك سيتي جونتي غارسون كان تما سيتي با كيلكان يعني بوليبي ديسكري تري ديسكري تري ديسكري تري ديسكري اي سي سينو جوست ان ابيرسو سور l'histoire, l'historique du groupe de Bzan. Juste un aperçu, brièvement. Alors, je me voulais que Bzan est né en 1980. C'est-à-dire bien avant, elle existait une troupe. On travaillait sur la Caspana au Selim. On était les deux, on travaillait sur la Caspana. On essayait de faire des montages. Mais qui est le mouvement, on a rendu le mouvement. Mais avant de rendre le mouvement, on faisait du théâtre, on a voulu faire du théâtre. Puis là, c'était universitaire. De Benakno, Jima Saleh Boukri, Bacha et tout nous ont aidés. Mais je suis rentré au Thema, je connais ce que nous faisons à cette université de Benakno. Je suis rentré au Clan d'Os, je connais Thema, je suis allé. Je suis rentré au Thema, ils nous ont rejoints, l'équipe Gat, ils nous ont rejoints. Les 5 ans ont quand même une prise de conscience des Algériens à l'époque pour une cause commune. C'est la cause extraordinaire. La grande cause. C'était la cause. Moi, je pense qu'on n'a pas trop parlé sur cette cause-là. Oui. Je trouve que mais elle, il y a beaucoup de sang à mettre dedans. Il y a beaucoup de choses, mais le bloc qui défend les gamins, je découvre. Oui. Avec des choses qui sont arrivées sur l'école supérieure de l'hôpital médical, l'école. Les gamins ont dit comment ils ont vécu. Parce que leur vécu, on ne sait pas, on sait que tu as la fac centrale. Ouais, ouais, ouais. La fac centrale, c'était le ralliement. C'est ça. Mais tous les autres, mais à l'époque, les instituts تاعهم كانوا يعني حوايج كبار كان هذاك تاع المات اللي كان مات الله يرحمه في مارسي ما Oui, les gens s'exprimaient. Non, mais il faut avoir vécu la période. Je n'ai qu'un exemple. J'ai été à la fac centrale il y a une quinzaine de jours. Je voyais des étudiants qui lisaient, c'était affiché. Et là, je me suis dit, en étant là-bas, je me suis dit, purée, ces étudiants sont en train de lire des trucs qui sont affichés devant Ben Batouche, alors que cette revendication a arraché. On a mérité, on a combattu pour pouvoir afficher une petite information. Quand tu m'as dit le mur, il était un mur en papier. C'était devenu un mur en papier. Tellement il y avait des affiches. Oui, oui, oui. Partout. Ça couvrait le mur. Ça couvrait le mur. Déclaration. Tout. C'était le Facebook de l'époque. Ah, t'as ça. Ouais, voilà, c'était le mur de l'époque. Le mur de l'époque. Le mur de Facebook de l'époque. Tout à fait. C'était le grand-père de Facebook. Absolument. Là, le mur était vraiment couvert de papier où on disait tout. جامع قدام الخدمة والحبس في بلاصة نجنينا ابني قصورك فلوت يا باركنا وخدمة ايدينا جامع قدام الخدمة والحبس في بلاصة نجنينا وطلق كلابك في السلطة وقف الأحباس كعلينا كفرت علينا المضرة واحنا
وجعنا وضرنا Zahir et le groupe. Bon, voilà, c'est Zahir, il est venu tout juste après nous. Effectivement, on a fait un bon bout de chemin. Bon, bien sûr, les fondations, les premiers travaux pour constituer le groupe, le consolider. Bonne génération, il est parti au service national. Et Zahir, c'est la relève. Marachid Talbi, Mazouzi, Maalek. Ils ont fait encore, ils ont consolidé le groupe. Ils ont fait du tournée pendant Ramadan, encore 29 spectacles. Ils ont fait la Kabylie, ça c'est très, très important. Monsieur Merzouk, il était oui. La cheville. Mais il y avait un apport Tao, parce que j'ai écouté les travaux Tao. Il y avait en santé un apport nouveau, il y en a sur le camp artistique, musical. Voilà ce que je reconnais en Zahir. C'est quelqu'un de très gentil, mais adresse. C'est très discret. Très discret. Et ça nous a vraiment, on est là pour ça, ça nous a fait de la peine. Absolument. Bon, on fait ouais. C'est un devoir. Absolument. Sinon, Merzouk, il m'a raconté tout à l'heure comment s'est fait la création du groupe. Est-ce que tu peux me rajouter quelque chose sur les débuts Hakayat. Ça, tu es Mando. 62. Ah, c'était la création du groupe. Bon, c'était une équipe, on était en sciences économiques. Ouais. La plupart d'entre eux, c'était à peu près le moyen, Mustapha Bacha à l'époque. Ah oui, il y a quand même Mustapha Bacha. Oui, bien sûr, Mustapha Bacha, il y avait Salah Boukri, était en droit. Et avec l'éclatement de. Là, déjà qu'on avait des bribes. Le côté artistique, compétitif, oui. On a discuté bizarre avec le théâtre. Et puis, pendant l'événement, la charge de l'événement, on a discuté bien. Bon, il y a les discours politiques, il y a les gens, il y a les meetings, il faut animer. Oui. Il faut animer. Bon, donc, il y avait une prédisposition à Abdallah Chinoui. Oui. Et c'est tout le groupe, et on commençait à chanter, à animer le mouvement. Oui, 80. Oui. Et ça a commencé. Bad Mzian Orad, Bad Rabin Bala. C'est toute l'équipe. Mais c'était une époque extraordinaire. Non, c'était une époque. Ce qui est bien avec un recul, c'est que on a laissé une empreinte. C'est ça. On a laissé une empreinte. La contribution Tana, tout à fait. Elle a été ce qu'elle a été, mais on était présents pour donner un plus à ce mouvement et à les luttes, surtout sur le plan culturel, identitaire. Tout à fait. Et c'était à ce moment-là moi, que je comprenais ce que c'est réellement la valeur du Mazir. Oui. Et ça, c'était important parce que moi, je suis d'une région un peu arabophone. Donc, moi, j'ai pris cette conscience identitaire à travers le mouvement 80 et ma attitude. Et ce qui était bien pour le groupe, c'était cosmopolite. Parti en France, donc je n'ai pas beaucoup fréquenté. Je peux dire sinon que c'est extrêmement malheureux de partir à un âge si jeune, 51 ans. Oui. C'est continuellement, c'est un grand talent. Bon, c'est la fatalité, la maladie, difficile. Ça endeuille le groupe de Bza, bien entendu. Ouais, je vois de Bza presque complet les gars. Bza a été fréquenté par 400 à 500 personnes depuis sa création. Et donc, nécessairement, chaque fois qu'un d'entre nous parle, ça devient un groupe.
اي كوكرا ذغبلن الموت يسمر يرزوري مثلي غاست زياوة موتا يستزيا وذموتا وقذول اثنكي On est bien avant de Dibza, on a fait des études ensemble. Enfin, moi j'ai fait médecine, lui il a fait pharmacie. Lui il a rejoint Dibza en 88. Moi il m'a pris avec lui à partir de 89. Donc on est resté ensemble jusqu'à 92 novembre, le jour où il est parti. Oui, oui. Jusqu'à présent, bon, je ne l'ai pas revu, pas en faisant quelques échos comme ça. Maintenant, je suis derrière lui. Ah, tu l'as fait à fort. Voilà, c'est à fort. Moi, je l'ai connu durant les années 80. Oui. Donc, c'était à l'université, c'est là qu'on avait construit le petit groupe. Et on a passé beaucoup de journées, beaucoup de nuits ensemble. On a fait beaucoup de chansons, beaucoup de... Et on a passé beaucoup de veillées ensemble. C'était quelqu'un de très très sympathique, c'était quelqu'un de très correct, c'était quelqu'un qui était juste et qui était droit. C'était quand même c'est une perte pour la France. Merci à toi. اسمي صغير من روح